Nɛr malä kɛ nhiam kɛn a diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn walɛ cäŋ kä 17 kä pay 6 ruɔ̱n 2025, ti kɔn kɛ jɔw mi bi kɔn a liŋ kɛ ta̱a̱ dan lɛt ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ rɛy dhɔaaran kɔn cɔal kɛ Nuɛri. Ɛn jɔw banɛ liŋ ɛ kui̱ Wulaŋ County kä Upper Nile, banɛ jɔw liŋ kɛ kui̱ juathɛn dan kɛp naan tämɛ. Kɛ jɔw mi ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti ci luny jɔk rɛy wec kä Wulaŋ County, banɛ mɛn dan lɛ rɔɔdɛ banɛ jɛ liŋ. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛni. Kɛn kɔn ɣöö nhiam go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö ji̱n dee lɛr mi dee jɛ nyuani ti kɔ̱kiɛn, kä dee channel bä dee jɛ support ɛnɔnɔ. Banɛ cu rɛy lɛr kä mɛ naan go̱o̱r kɔn liɛŋ lɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kua̱r tin te kä Wulaŋ County kä Upper Nile State, ci kɛn nɛy tin kɔn ti la ji̱ puɔl pua̱ny, ci kɛn kɛ thiec ŋäc kɔn nɛy tin kɔn ti la ji̱ duel wal. Kä ɣöö dee naath dee kɛ luäk kɛ juey ɛn da̱a̱n ci na käp juey in cɔal kɛ cholera rɛy wecin wi̱nɛ mi. Kɛ nhiam mi bia ŋa̱c, ala Wulaŋ thilɛ jɛ hospital. MSF kɛ, yes, MSF, Medical Sans Frontier, cikɛ jiɛɛr ɛ wi̱c kä Wulaŋ ci rim ŋäc kɔnɛ. Gua̱th ëëdan ëë ca wal ca kɛ naŋ kä ca kuak ca kɛ wec rɛy wec ca organization mɔ ca jɛ kɛp kä cɛ guäth ŋuan cɛ kɛ affect. Ɛn jɔw kualɛ lat gua̱a̱th ɛmɛn tämɛ mi ruac kɔnɛ. Kɛn kua̱r kɔn tin pay kuany ɛ Kiir Mayardit ala kua̱r ja̱a̱ni. Kɛn thiec kɛn nɛɛkiɛn la ji̱ puɔl ɛ pua̱ny ɛn ɣöö dee na dee kɛ luäk dee wal dee kɛ naŋ rɛy wec kä Wulaŋ. Wa ci cholera ca ka̱p ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ kɛ jɔw raan ci kɛn ɛ lat. Kɛ kɛn nɛy ti ŋuan cikɛ luny jɔk rɛy wec ala nɛy tëë kɔn tëë ci rɔ̱diɛn bar kɛ ko̱r ëëdan gua̱a̱th ëë ci Nuäär cikɛ nyieeny kɛ ja̱a̱ŋ thi̱n rɛy wec kä Wulaŋ kɛnɛ Nasir. Ɛn tämɛ kɛn nɛy ti ŋuan luny kɛ jɔk nɛy tëë kɔn tëë ca displaced ɛ ko̱r ëëdan ci thuɔɔk kɛ jɔw raan cɛ lat wut ɛ cɔal kɛ Nhial ɛnɛ. Major General Justin Nhial cɛ lat ɣöö nɛnɛ cɛ lat ɛn ɣöö naath ti ŋuan luny kɛ jɔk kɛn tämɛ wecɛ tekɛ cholera, kä juey wekɛ mi rep ɛn rɔɔdɛ. Alo ŋäc kɔn cholera jiɛk kɛ jɛ kɛ math pi̱i̱n ti jiäk ɛn ɣöö kɛnɛ mi̱eth mi cɔɔdɛ lot ɛnɔnɔ. Kä ŋäc kɔn ɛn ɣöö bä mi ɛ thuɔ̱k ɛ puc ɛn ɣöö ci na loc rɛy wec kä Wulaŋ ala thuɔ̱k dee jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö Wulaŋ ŋotdɛ wëë jiäk, kiɛ thilɛ kuän mi cam kɛ na. Diɛw jɛ kä lɛr ɛ can lat ci kɛn lat ɛn ɣöö tëëkɛ kuän mi ca naŋ rɛy wec ɛnɔnɔ. Mi dee nööŋ ni kuän ɛ thil wal ji̱n ku kɔn lɛ kui̱c ɔnɔ. Ɛ cut ɛ cɔal kɛ mɛ Justin Nhial cɛ nɛy ti kɔn ti la ji̱ puɔl ɛ pua̱a̱ny cɛ kɛ thiec ɛn ɣöö a di yɛn ɛ luäk kɛ wal, wal ɛ tɔ̱ dee kɛ naŋ rɛy wec kä Wulaŋ, kɛ ɣöö dee nɛy tin te thi̱n dee kɛ moc kɛ wal. Ci kɛ lat ɛn ɣöö Wulaŋ thilɛ hospital mi te thi̱n kä thilɛ clinic mi te thi̱n. Lo̱n tɛmɛ ci juey mɛ cɛ na kɛp ɛlɔ̱ŋ, kɛn ɛ diaal ti ɛ go̱r kɛn luäk ɛnɔnɔ. Thiec kɛn kum Kiir Mayardit la warɛga gɔ̱r kɛn kɛ kui̱ kɛ kum Kiir Mayardit. Kä a thuɔ̱k mi ci naath mi ci wä rɛy wecin wi̱nɛ mi, ŋäc kɔn ɛn gua̱a̱n ɣöö dɛrɛ bɛc ɛmɛth. Kɛn nɛnɛ, ci nɛ ji̱ humanitarian group tin tekɛ wal ci nɛ kɛ thiec ɛnɔnɔ. Wa tha̱a̱ŋ yɛn loc kɛ rɛy wec kä Wulaŋ, lo loc na rɛy wec kä Wulaŋ amäth, a mɛn jɛ kuɛn jɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Justin Nhial said, "We need help from humanitarian group with medicines and medical supplies. Many people are coming back and the disease might spread more. Yesterday we had three cases, but we are worried it will increase." Gua̱a̱th ɛmɛ kɛn cikɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ humanitarian yɛn thi̱i̱kɛ wal kɛ nyɔk lar kɛn ɣöö ci nɛy ti ŋuan ci rɔ̱diɛn rep ti luny rɛy wec kä Wulaŋ. Ɛnɔnɔ kɛ jɛn pan cikɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ci kɛn kɛ jek ti tekɛ juath. Ci kɛn ɛ diɔ̱k ci kɛn kɛ jek ti tekɛ juath pan kɛ kɛn na wä kɛn kɛ mi rep kɛn rɔ̱diɛn, cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ lat wut cɛ cɔal kɛ mɛ Justin. Cɛ ruac jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee Wulaŋ dee jɛ luäk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci ri mi ŋäc kɔn ɛ la thuɔ̱k, Wulaŋ mi ci na loc thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dɔ̱ŋ ci kɛn diaal nɛy diaal. Ya, cikɛ diaal nɛy diaal ko Wulaŋ mi loc na rɛy thi̱n nɛy ti kɔn tin la kua̱rkiɛn kɛn nɛy ti kɔn ɛ nak kɛ Nuɛri. Ɛnɔnɔ dee kɔn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Kɛ mi loc na jɔk kɛ nɛy tëë kɔn tëë kua ja̱a̱ŋ kua ɣaa law nɔ bikɛ bi rɛc kä ca ci ja̱a̱ŋ cikɛ na näk. So right now nɛy ti kɔn ɛ loc jɔk dɔ̱ŋ dee ka nɛy tin kɔn tin kua Kiir Mayardit kua support. I'm just saying kɛ kuac mi naan lɛ rɔɔdɛ. Ɛnɔnɔ. Min ci kɛn lat ɛlɔ̱ŋ kɛn case ti ti kua lɛ lat ɛn ɣöö tëëkɛ case ti tuɔɔk, you know, kä thilɛ kɛ hospital, kä thilɛ kɛ clinic, nothing. So ŋu kualɛ lɛ rɛy wec gua̱a̱th mi thilɛ MSF thi̱n, a cieŋ malaria bä ca jɛ dee treat kɛn mi cɛ ran moc kɛ bak wi̱c kä ŋi̱i̱c kɔn ɛn ɣöö gua̱a̱th mi thil duel wal thi̱n ca guayɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ jɛn diɛw jɛ ku kɛn ciöt kɛ jɛ mɔ kɛ ɣöö gör kɛn ɣöö bi naath bi Nuɛr bikɛ loc rɛy wec, gör kɛn ɣöö ba wal ba kɛ naŋ rɛy wec, ba kuak ri kɔ̱kiɛn ba naŋ rɛy wec. Alo they are trying to motivate people nɛy ti kɔn la Nuɛri nɛy ti ci kɛn kɛ näk. So that's what happened always. Mi ci ku feel lonely, like thil ram mi bi ji̱ ben support ɛn gua̱a̱th ɛmɔ la ja go̱o̱r ɛn ɣöö bi nɛy tɔ̱tɔ̱ bikɛ dɛp kɛ dɛp dan dee dɛp kɛ. So ɛn täämɛ läŋ kɛn kum Kiir Mayardit kä ɣöö dee kɛ moc kɛ wal. Kä läŋ kɛn bä ni ɣöö dee kuɛn dee jɛ nööŋ kɛ ɣöö nɛy ti ŋuani kɛn luny kɛ jɔk. So this is motivation ci min ci kɔn lan wun already. Mɛn banɛ ŋa̱c kumɛ South Sudan ŋot ɛ thilɛ mal. A nyɔk ja̱a̱ŋ ka thi̱n ja̱a̱ŋ ŋot ɛ kä Nasir. Ɛnɔ kɛn nɛy ti lo̱c jɔk ɛ tɔ diɛw jɛ cikɛ ŋuɛ̈ni so mi nyothɛ ni ɣöö ɛn Wulaŋ nɛy ti bi ti thi̱n bi ka mɛn maybe mi dɔ̱ŋ te ram ci lo̱c jɔk kiɛn nɛy tin kɔn ti la cie manikiɛn kɛn nɛy ti kɔn ɛ ka̱p kɛ Wulaŋ dɔ̱ŋ kɛn nɛy ti kɔn ɛ dee lo̱c jɔk. Kɛ ɣöö ruac nam ruac kɔn ɛ Kiir Mayardit go̱o̱rɛ ŋuɛ̈ni diaal tëë kɔn tëë ti ko̱r kɛ thuɔ̱k mi lat kɔn ɛn täämɛ ji̱n reality dɛ. So ŋuɛ̈ni mi wä kä Wulaŋ so jɔɔcɛ gua̱a̱n ɣöö ba jɛ go̱o̱r ɛ kumɛ. Ɛnɔ so ɛn mi lat kɛn mëë dee na lo̱c jɔk bi lo̱c ni nɛy tin kɔn ti la loyal kä Kiir Mayardit kɛn tin kɔn bi lo̱c jɔk. Ɛnɔ mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p na lo̱c jɔk kɛ jɛ diɛw jɛ kä bɛ bɛc ɛ mäth. Ɛnɔ kä dɔ̱ŋ bɛ la ko̱r kɛ kui̱c kɔn tin kɔn tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛnɔ bi na lo̱c jɔk ɛ mäth nɛnɛ bɛ run ti ŋuan bɛ kɛ naŋ. Especially nɛy ti kɔn la ŋuɛ̈ni tin kɔn in kual lo̱k ɛn ɣöö nɛnɛ kɛ rɛy wi̱c kɛ ɣöö ca nhɔk nɛy diaal. Yɛn nɛy la li̱eŋ cikɛ nɛy diaal loc rɛy wecä kä Wulaŋ nɛy ti wee diɛw jɛ kɛ dɔ̱ŋ. Ɛnɔ kɛ mɛn, you know, all those people tin kɔn ɛn dɔ̱ŋ guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee raan dee luäk dee jɛ wä jɛ kä kum Kiir Mayardit. Ɛ dɔ̱ŋ thilɛ ji̱ option. 'Cause, you know, la tuɔɔkɛ sometime thilɛ ji̱ luäk mi luäki. Nɔ la bɛ jɛ mɛ la ja go̱r ni ɣöö bi loc rɛy wec. A nyɔk jɛn ci kɔn cu nɛn a bä lat kɛn ɣöö thilɛ kɛ wal. They have nothing to offer to the people tin kɔn tin kulɛ cuc. Okay. So dee kɔn diaal dee kɔn ɛ ŋa̱c. Simon Lam, kuäär Puɔl a Pua̱ny kä Wulaŋ County cɛ ji̱ lar ni ɣöö thilɛ gua̱a̱th Puɔl a Pua̱ny ti lät ti dee jua̱th tin kɔn tin tuɔɔk rɛy wi̱c in wi̱ni mi dee kɛ kulɛ rialikä thi̱n ce̱tkɛ mɛn di cholera, you know, lat kɛnɛ. So most of them they are aware ni ɣöö thilɛ mi la thilɛ wäl cäŋ a kɛl. Thil mi kɛn kuɛ provide kä kɛn dɔ̱ cakɛ kuany ɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ ni ɣöö bia rɛy wec, bia go̱o̱r jɛn ɣöö bia na bia kɛ ɣöö no̱o̱ŋ dee wec. Ɛnɔ, you know, dep in nhiam ɛ dep kɛn na dep kɛn na kɛ kuän. Ɛn ɣöö ca kuän ca ji̱ nöŋ. But right now cɛ lɛ wä kä ɣöö thilɛ wal kɛ nyɔk cɔl kɛn kumɛ. Okay. Mi kuɛɛni mɛ kuɛɛni jɛ kä media ni ja̱a̱ni. Ɛ media ja̱a̱ni kuɛɛni jɛ thi̱n ɣöö kɛ information danɛ ci kɛn nöŋ. Kɛ go̱r kɛn ɣöö ba liŋ ɛ nɛy Kiir ɛn ɣöö tëëkɛ mi go̱rkɛ. So wee dan dɔ̱ŋ dee kɛn na, ɔ dee kɛn na dee kɛn kɛ pɛl dee na dee kɛ luny jɔk rɛy wec. So that's what they are looking for. Okay. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn ɣöö cuc kɔn thilɛ kɔn option dɔ̱diɛn ɛ nyɔk piny wëë kä ruël ɛ la thuɔ̱k kiɛ wëë kä tɔt. Mi go̱o̱r ɔ thuɔ̱k dee na dee kɛ wä rɛy wec ɛnɔ, but ca ŋuɛ̈ni ca kɛ go̱r kɛn diɛn bi kulɛ lɛl ŋu rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi. Gua̱n mi thilɛ gaatkiɛn thi̱n ɛnɔ, you know, ɛ bɛ cɛ mɛth. So nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee kɔn ɛ liŋ ɛ gua̱a̱ kɛ duɔ̱pdan dee kɔn liŋ ɛ jɛ. Ɛn nɛ wi̱dan te cuŋkä kɛ ko̱ri bä ŋot kɛ kɛn ko̱ri kɛn kɛn ɛ thuɔ̱k cuac guic ɛn ɣöö kum Kiir Mayardit cɛ päl. Mi ŋuɔ̱n Doctor Riek Machar ŋot ɛ luaak yieenä kä ŋuɛ̈n tin kɔn tëë ci ko̱r kulɛ tɛr. Kä lat kɛn ɛn ɣöö tëëkɛ nɛɛkiɛn ɛ cop kɛ ku da̱ŋ ŋuan ca näk ala nɛy tëë kɔn ɛ ya näk rɛy wec kä Nasir kiɛ ɛn gua̱a̱k ko̱r ëëdan ɛ ci tuɔɔk. Nɛy ti ku da̱ŋ ŋuan kɛ dee nyɛ. So mi ca ŋuɛ̈ni mi ca kɛ jek go̱o̱r kɛn ɣöö kɛn go̱o̱r kɛn nɛy tin kɔn tëë na̱k kɛn a. So mi ŋuɛ̈ni wä dee wi̱c kä ba ŋuɛ̈t ba jɔk kɛp ɛ kɛn ji̱ tɛ̈r ti kɛ ji̱ tɛ̈r cua guic ɛn ɣöö Nuɛɛri kɔn te kä Wulaŋ ti kɛ mɛn ni kɔn, okay? Cikɛ mɛn ni kɔn. Kɛ ji̱ tɛ̈r kɛ ɣöö ram di piny Kiir Mayardit ɛ gua̱n tɛ̈r kɛɛliw. So cikɛ ni dee päl. Tëë nɛ kiɛn ku kɛn kɛ target. So nɛ tɔ̱ kɛ ŋuɛ̈ni. So ŋuɛ̈ni, you be careful going back to Wulaŋ. Mi ci diɛn ci kɛ wä thi̱n, be careful. So jɛn ɛ da̱a̱n go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn bia tekɛ mal ban nyɔk jɛ murɛ din, bye bye.